A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Menurut pendapat yang kuat, hakikat iman, kata mereka itu basit. Makna basit artinya tiada bersusun, yaitu tasdik hati jiwa akan barang yang tersebut itu, yang datang ia daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menurut pendapat yang kuat, ke hakikat iman basit. Makna basit hana tersusun. Jadi tasdik dalam hati barang-barang yang datang ia daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mentah dalil untuk menyatakan yang bahawa iman itu di dalam hati, ataupun iman itu tasdik di dalam hati menurut perah. Adapun dalil yang menunjukkan atas bahasanya iman itu tasdik di dalam hati, bukan ikrar dengan lidah, maka yaitu beberapa ayat Quran seperti firman Allah Ta'ala, ulaika kataba fi qulubihimul iman. Artinya mereka itulah yang tersuratkan Allah Ta'ala di dalam hati mereka itu iman. Dalil yang menunjukkan yang bahawa hakikat iman ke di dalam hati, tasdik. Kun Allah Ta'ala ulaika kataba fi qulubihimul iman. Mereka itu yang tersurat Allah Ta'ala dalam hati mereka itu iman. Bicara hati kena perah. Imannya dalam hati. Dan terdalil yang menyatakan yang bahawa iman itu di dalam hati. Wa qulubuhu mutmainnu bil iman. Artinya, dan hatinya tetap ia dengan iman. Yang dalil yang kedua, yaitu yang bahawa iman itu di dalam hati. Dan lagi firman-Nya, walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Artinya, tak kala masuk iman di dalam hati kamu, dalam hati kamu. Yang heboh ke dalil yang tukang tunjuk yang bahawa iman ke di dalam hati. Dan kata setengah ulama seperti Imam Abu Hanifah dan satu jamaah daripada Asy'ariyah bahwasanya hakikat iman itu murakab, artinya bersusun daripada dua perkara. Maka ji menurut ideh likut kepiatan yang bahawa hakikat iman ke yang basit, lawan daripada tersusun. Tapi sebahagian ulama, tercontoh sebagai ulama seperti Abu Hanifah dan sahabat jamaah daripada Asy'ariyah, hakikat iman nyankan basit menurut urungan, kibancit ke murakab, artinya bersusun ia daripada dua perkara. Pertama, tasdik hati akan yang tersebut itu. Yang fona ke tasdik hati. Makna tak pebutoi pernah. Barang-barang yang datang daripada Allah barang-barang yang datang daripada Rasul, tak pebutoi di dalam hati, hana ragu, kokoh keyakinan kita yang pun. Kedua, ikrar lidah dengan dua kalimat syahadat. Yang kedua, tak ikrar dengan lidah. Bermakna tak ikrar dengan lidah, tak ucap dengan dua kalimat syahadat. Ucap dua kalimat syahadat yang kepegaji yang tersusun. Yang tersusun yang pertama, tasdik dalam hati. Yang kedua, tak ikrarkan dengan dua kalimat syahadat.
Karena tempat berpijak tentang masalah tauhid hanya melenceng lagi tanya daripada dua umum. Dua umum. Yang pertama Asy'ari, yang kedua Mansur Maturidi. Tentang masalah ilmu fiqah nyan baik keluar dikitanya daripada beberapa mazhab. Yang pertama mazhab Syafi'i, yang kedua mazhab Hanafi, yang kelima Maliki, yang keempat Hambali. Adapun tentang masalah tasawuf nyan hanya keluar daripada Junaidi Al-Baghdadi. Yang kenyan tempat berpijak getanya dalam getanya mengamalkan ilmu dan hukum. Yang dia ulang tiga teruk, kerana wajib datang getanya nak ke tertuntut leboh ilmu. Tak leboh ilmu yang wajib tanya tuntut. Yang pertama ilmu fiqah. Ilmu fiqah nyan baik keluar daripada beberapa mazhab benar. Yang kedua ilmu tauhid. Ilmu tauhid baik keluar daripada dua nak ke Abu Hasan Asy'ari dengan Mansur Maturidi. Yang kelima kena wajib tanya tak tuntut itanya nak ke ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf hanya keluar daripada Al-Junaidi Baghdadi. Maka dasarnya kerja menurut perah. Menurut Abu Hanifah, menurut sahabat jamaah daripada Asy'ari, yang gekun dengan iman nak ke murakab tersusun daripada dua buah perkara. Yang pertama tasdik di dalam hati, yang kedua nak ke mengucap dua kalimah syahadat. Angka jelah. Maka atas kaul ini, barang siapa ada tasdiknya di dalam hatinya akan yang tersebut itu, tetapi tiada ada pada lidahnya ikrar dengan dua kalimah syahadat, padahal kuasa ia atas ikrar, maka orang itu tiada mukmin ia pada hukum zahir dan batin. Karena menurut pegah yang bahawa menurut Asy'ari dengan Abu Hanifah, iganya hakikat iman bertersusun. Hana tersusun daripada dua buah perkara, maka han sahlam nak ke iman sirara urang. Dah hana sah sirara urang. Hana ditasdik dalam hati, hana diikrarkan dengan lidah, nyan hana gepenan nak ke urungan iman. Ataupun sirara urang nak ke yang ditasdik mantang dalam hati. Hana diikrarkan lidah, nyan pun hana gepenan dalam urungan nak ke urung iman. Bahkan hana gepenan karena menurut nyan menurut perkara bertersusun daripada dua perkara. Yang kamu formal. Maka tiadalah ia daripada isi syurga. Yang singgah urut kiamat kan urungan bahagian daripada isi syurga. Hanya adalah ia daripada isi neraka kekal dalamnya selama-lamanya. Kerana menurut hansip syarat sabuh sagai syarat ji puai kat yang tasdik mentang hana getep ikrar dengan lidah. Maka orang akhirat yang tetap asal neraka, na'udzubillah. Inilah kaul yang kedua daripada dua kaul yang masyhur daripada hakikat iman. Kerana mana nak dua buah kaul. Yang kaul yang pertama basit upara, basit gatnya tasdik mentala hati. Nyan kagi kira kepada iman pada lahir, iman pada batin. Mam yang terkedi. Jit kita perhatian. Baru kira kepada iman mana. Benar tasdik dalam hati, benar ikrar dengan lidah. Man hana salah sabuh daripada dua buah nyan hana kira kepada mengiman. Maka atas dua kaul ini,
adalah amal saleh itu jadi syarat sempurna iman jua, bukan rukun iman. Ia terdasarkan rat mandua boh kawul, mandua boh pendapat muno. Terdasarkan rat pendapat yang menyatakan iman itu adalah basir, dan yang kedua iman itu adalah murakab. Tirara urang ipubut amal-amal saleh inyan nak syarat untuk persempurna iman mentang. Kan merupakan rukun. Kan daripada rukun iman yang nak perah. Confirm. Maka barang siapa ada di dalam hatinya tasdik akan yang tersebut itu, dan ada pada lidahnya ikrar dengan dua kalimat syahadat, dan tiada ia mengerjakan amal, maka orang itu mukmin jua. Maka mereka lagi yang nak perah sirara urang na ditasdid dalam hati dan na diikrarkan dengan dua kalimat syahadat dengan lidah ji, dan hana dipubut segala amal, berarti urungnya dikira kepada orang mukmin. Maka orang itu mukmin jua, dikira kepada orang mukmin. Tetapi tiada sempurna imannya. Yang kena rak sagai iman sagai hanya sempurna, tapi ke orang mukmin kagak kira. Lagi durhaka ia sebab meninggalkan amal, berarti hanya dipubut anak perahnya seperti sembahyang. Pu yang wajib di syariat hanya dipubut anak perah. Berarti orang yang tetap kekram orang iman, cuma hanya sempurna iman. Berarti nak ke durhaka dosa sagai di segi meninggalkan hukum yang kagak wajib oleh Allah Ta'ala. Yang kena rak sagai masalah. Dan jika dikerjakannya amal saleh, maka jadi sempurnalah imannya. Membiasa andaji, dilaksanakan segala pekerjaan yang got-got, yang saleh-saleh muno. Nah, ke aja nyan untuk persempurna daripada iman. Tetapi jikalau ada ia mengerjakan pekerjaan yang mengkafirkan, seperti sujud bagi berhala dengan ikhtiarnya, atau membuangkan mazhab kepada segala tempat yang camar dengan ikhtiarnya, atau mengata kalimat kafir, atau barang sebagainya daripada perkara yang mengkafirkan yang lagi akan datang kenyataannya, maka orang itu jadi kafir. Mana keperah sira urang diucap dua kalimat syahadat, ditasdikkan dalam hati pun olehnya dipubut ina sesuatu yang jid kepada kafir. Umpama dia perah disujud bagi patung, ataupun ica mazhab, ica Quran dicampakkan bak tempat yang keji, bak tempat yang najis. Nya miakan laganya berarti kagak hukum ina urunyan nak ke jid kepada kafir. Meteng bahasa dakun nyan jid kepada murtad. Pakan jid kepada murtad dikarenakan mana nak ke liah kedukan beriman. Dan jika ditakdirkan ada baginya ikrar dan tasdik dan amal sekalipun, walaupun kedai kena perah na ditasdik dalam hati, na kedukan je dikerahkan dengan lidah, dan na dipubut amal-amal yang saleh, tapi diakibat daripada melaksanakan perbuatan yang dapat menjatuhkan sebagai kafir muno, maka jih ino kajiat kepada kafir. Na'udzubillah. Dari karena bahasanya syarak menjadikan ia akan pekerjaan yang tersebut itu alamat takdzib, artinya tanda mendustakan Nabi pada tiap-tiap barang yang datang ia dan dia daripada agama, maka jadi batallah pada syarak ikrarnya dan tasdiknya dan amalnya dengan
alamat yang tersebut itu. Maka akibat daripada yang kena datangkan dari syarak dia menurut pegah ya urang-urang yang melaksanakan perbuatan yang juga kafir. Orang-orang yang kerukan di melaksanakan perbuatannya yang bisa menjadi kafir, perkataan yang bisa jadi kafir, maka saatnya ke jid sebagai kafir dan segala amal-amal yang diperbuat mana secara taat kepada Allah Taala bunuh nyan mandum-mandum jid ke batal. Okey ban? Manya terkedi. Orang nyan ka murtad. Nyan orang yang masa murtadnya ubena amal-amal kebaikan yang diperbuat dalam masa Islam buno nyan mandum-mandum abi. Iji nak tinggal semayang je buno. Dalam masa murtad nyan wajib dia je untuk mengqada segala sembahyang yang ditinggal dalam masa murtadnya. Man yang masa Islam dia menapa dengan dikembalikan kepada Islam nah wajib untuk dikata nyan hanali wajib. Cuma yang wajib yang masa di dalam murtad yang menteng. Cuma amal yang kadipubut dalam masa Islam berwajib nyan mandum-mandum abi. Yang kan kajalah. Ya. Tetapi jika diketahui bahawa sujudnya itu tiada karena membesarkan dia dan tiada karena mengiktikadkan uluhiyah, padahal adalah hatinya tetap dengan tasdik, maka tiadalah dihukumkan atasnya dengan kafir pada batin, hanya dihukumkan atasnya dengan kafir pada zahir jua. Man apabila sirara orang disujud bagi patung dan pegah. Disujud bagi patungnya kan karena untuk diperaya patung. Dan kehana diiktikad lagi yang bahawa patungnya sebagai Tuhan. Maka orangnya nak pada lahir dia itu jadi kafir, tapi pada batin kerana hana diiktikad dia sebagai Tuhan, yang tetap dia itu beriman. Berarti secara lahir berlakulah dataji hukum kafir, secara batin bainahu wa bainallah, antara ji dengan Allah. Maka tiadalah diperlakukan atasnya segala hukum Islam yang telah tersebut itu. Karena secara lahir mana kadi sujud bagi patung, berarti ji secara lahir kabinasa iman. Watak kabinasa iman nyan mati ji hendak pegah hana tak berlakukan segala hukum-hukum nyan mati lagi mati orang mukmin yang lain. Secara lahir hukum ji nak ke hukum kafir. Demikianlah yang disebutkan oleh Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah nakal daripada kitab Muwaqif dan syarahnya Muwaqif. Ibnu Hajar dalam kitab Tuhfah disebutkan yang kecok daripada kitab Muwaqif dan syarah Muwaqif lagi yang penyata. Dan kata Mu'tazilah bahwasanya hakikat iman itu murakab daripada 3 perkara. Yang kalian yang mana dalam mazhab katanya nak timbul 2 puna 2. Yang pertama gepegah iman mana iaitu basit hana murakab. Yang kedua gepegah murakab. Tersusun daripada 2. Tersusun daripada 2 tasdid dalam hati dan mengikrarkan dengan lidah. Tapi Mu'tazilah nak ke murakab daripada 3. Kedua. Toh teman pertama ikrar dengan lidah. Kedua tasdik dengan hati. Ketiga amal saleh dengan anggota badan. Berarti yang tambah sebut tu menurut Mu'tazilah. Tak pubut itanya amal-amal yang taatnya nyan je ke syarat iman bagi awaknya. Tapi mewati je mana ke syarat iman untuk persempurna iman. Kata mereka itu
barang siapa ada baginya ikrar dan tasdik dan tiada ia mengerjakan amal saleh, maka orang itu yaitu tiada mukmin karena ketiadaan amal saleh, dan tiada ia jadi kafir. Kalian metadang rat pendapat yang dipegang oleh awak Mu'tazilah yang mana? Ditasdiq dalam hati, diikrarkan dari lidah, tapi hana dipubut segala amal-amal dengan anggota ji, amal-amal saleh pun. Berarti urungnya nak ke hanajit kepada kafir yang menurut awak yang. Karena ada baginya ikrar dan tasdik. Kena ada dua pun. Kena nak pakah je kafir, nak ikrar, nak tasdik. Demikianlah i'tikad Mu'tazilah. Diisbatkan oleh mereka itu wasitah antara iman dan kafir. Karena di awak Mu'tazilah, yang kulai aja. Iman kafir mutawasit. Wasitah. Dipertengahkan antara Islam dengan iman. Sahabat lagi i'tikad yang bahawa yang syurga, neraka dan wasitah. Di antara syurga dan neraka sebuah tu. Yang saya i'tikad betul salah. Ke awak Mu'tazilah kan i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah. Maka kaul ini batal, janganlah diperpegangi akan dia. Yang kaul haba Mu'tazilahnya nak ke haba bata yang hanasah dia tertanya untuk getanya ikut. Yang kena beda mazhab bohyan. Soal, jika dikata orang bahasanya iman pada mazhab jumhur fuqaha dan muhaddisin dan mutakalimin. Yang mutakalimin ahli tauhid, yaitu perhimpunan yang tiga perkara yang tersebut itu. Pertama, ikrar dengan lidah. Kedua, tasdik dengan hati. Ketiga, amal yang saleh dengan anggota. Maka apa jua perbedaan antara mazhab mereka itu dan mazhab Mu'tazilah? Kalian. Pertanyaan menurut ahli jumhur fuqaha, menurut ahli muhaddisin, menurut ahli mutakalimin. Perhimpunan perkaranya gepenan dengan iman yang menurut katnya. Ikrar dengan lidah, tasdik dengan hati dan melaksanakan amal saleh dan anggota. Memilah ganyan terperah heboh yang menurut iman menurut katnya. Kiban makna mana? Pat beda mana dengan awak Mu'tazilah. Sedangkan awak Mu'tazilah heboh cit. Yang kekejalah. Jawab, bahasanya amal saleh pada masa mereka itu tiada ia daripada iman. Hanya ia jadi syarat sempurna iman, yaitu di luar hakikat iman. Dan amal saleh pada masa Mu'tazilah daripada rukun iman, yaitu masuk ia di dalam hakikat iman. Jawab, menya mazhab jumhur fuqaha mana? Ke amal yang saleh terlaksanakan dalam anggota mana? Yang hanaji sebagai hakikat iman. Han ditamang dalam rukun iman. Pucit untuk persempurna iman. Mereka pegah ilai kitanya. Untuk persempurna. Kata-kata persempurna sama dengan iman yang kena. Tapi minyak awak Mu'tazilah memang didekat hana iman. Kerana ia ditamang dalam hakikat iman. Yang keistinan beda antara Mu'tazilah mana dengan mazhab jumhur fuqaha. Puna ni tayang. Soal, jika ditanyai orang apa arti Islam pada logat dan pada syarak? Maya seandainya ditanya pu arti Islam pada logat dan pu arti Islam pada syarak. Jawab, bahwasanya
Arti Islam pada logat itu yaitu khudu' dan inqiyad. Inqiyad artinya artinya merendahkan diri dan mengikut. Jadi yang gekhun Islam bak logat dan bak syarak ke nyan merendahkan diri dan ikuti. Merendahkan diri dan tak ikut. Yang kenyan yang gekhun Islam pada logat. Adapun Islam pada syarak maka yaitu imtisalul ma'rurati wajtinabul manhiyati. Artinya mengikut segala yang disuruhkan Allah Ta'ala dan menjauhi segala yang ditegahkannya. Yakni menerima dan reda akan segala hukum itu dengan tiada menolakkan dia sama yang diamalkannya akan dia atau tiada. Yang gekhun dengan Islam pada syarak. Yang gekhun dengan Islam pada syarak ke menjunjung mengikut segala perintah yang pupu yang perintah nyan mandum-mandum tak ikut dan tak pergi pupu yang gelarang. Yang kenyan yang gekhun dengan Islam pada syarak. Man tak pegah rot lagi tengok Islam. Nak tak buat lagi-lagi. Hana ki bancara lagi tanya. Tak akui rot sebagai Islam. Sementara ke pengajian mana? Pu yang perintah nyan tak ikuti mandum, pu yang gelarang nyan tak tinggal mandum. Soal bahawa iman dan Islam pada syarak adakah berlain keduanya atau tiada? Ingat. Pertanyaan yang kedua. Iman dengan Islam bak syarak puakah na saban duai ataupun hana saban? Nak pegang. Jawab. Bahawa iman dan Islam berlain keduanya pada mufhumnya. Yang kian. Iman dengan Islam lain-lain di segi mufhum sagai. Seperti yang telah engkau ketahui akan dia pada takrifnya, pada definisinya. Tetapi berlazim-laziman wujudnya pada syarak dengan sekira-kira tiada diperoleh mukmin yang tiada muslim dan tiada diperoleh muslim yang tiada mukmin. Hanya barang siapa bersifat dengan iman maka bersifatlah ia dengan Islam. Dan barang siapa bersifat dengan Islam maka bersifat ia dengan iman. Yang kena harap pula. Berarti ada kekun. Han lupa terpisah lagi tanya antara iman dengan Islam. Karena tidak diperdapatkan seseorang itu Islam, hana imannya hana. Sidara urang tak pernah lagi tanya. Dia itu beriman tapi hana Islam yang pun hitam. Karena antara iman dengan Islam berlazim-laziman, hanya terpisah. Tiada tunggal iman pada syarak daripada Islam dan tiada tunggal Islam pada syarak pada iman. Yang kenyan untuk tak asing, iman lain, Islam lain, hanjut ini orang. Antara iman dengan Islam yang berlazim-laziman. Yang kajilah. Haba-haba. Hai sekalian mereka itu yang beriman. Wajib atasmu memeliharakan imanmu daripada segala perkara yang membinasakan dia. Jadi karena barang siapa binasa imannya, jadilah ia kafir. Haba-habanya kata-kata penting. Hai orang-orang yang beriman, wajib data getanya yang tak jaga tak pelihara iman getanya, baik tak buat sesuatu yang kira-kira sesuatu yang jut ke binasa iman. Karena bangka binasa iman
Na'udzubillah, jid kita tanya kepada orang kafir. Memang kaji kepada orang kafir je menurut perkara. Ubena amal-amal. Nyan mandum-mandum nak ke batu. Habis mandum. Dan binasa sekalian amal yang telah dikerjakannya. Yang kalian. Ubena amal-amal yang kalian dah pernah berbuat. Yang 20 tahun, 40 tahun, 50 tahun dalam kebaikan. Na'udzubillah. Habis mandum. Akibat daripada jid kepada kafir. Akibat daripada mana hana dijaga iman. Hana dipelihara iman. Na'udzubillah. Dan jadilah ia isi neraka kekal dalamnya selama-lama. Na'udzubillah min dzalik. Karena bangkaja kepada kafir mana nyan ubena amal-amal nyan mandum-mandum habis mandum dan jid dia itu daripada isi daripada neraka. Nyan punah nak tayang naudzubillah. Ya tayang hana. Ya hana kajiannya wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim.